Helo, shwmae bawb, gobeithio bod pawb yn cadw'n iawn ac yn barod ar gyfer yr Eisteddfod Ysgol! I hope you're all ready for the school Eisteddfod. Well, I'm here today to teach you your singing solo for the school Eisteddfod. And what you'll need to do is to rehearse it, have a little bit of a practice, go through the video, Mr Roberts will go through each of the words and then have a chance to have a little sing along with him at the end. Your song is called Dyn Da Oedd Dewi and it's all about a man called Dewi Sant, the patron saint of Wales. Right, we'll get started. Are you ready? Dyn da oedd Dewi, dyn da oedd Dewi, dyn da oedd Dewi Sant yn ffrind i ni y plant. Mynach da oedd Dewi, Mynach da oedd Dewi, Mynach da oedd Dewi Sant yn ffrind i ni y plant. Right, we'll start with the first verse. Repeat after me. Dyn da, dyn da, oedd Dewi. Oedd Dewi. Once again. Dyn da, dyn da, oedd Dewi. Oedd Dewi. And then the third line. Dyn da. Dyn da. Oedd Dewi Sant. Oedd Dewi Sant. Yn ffrind i ni y plant. Yn ffrind i ni y plant. Da iawn chi! Now for the second verse. Mynach. Mynach. Mynach da oedd Dewi. Mynach da oedd Dewi. Mynach da oedd Dewi Sant. Yn ffrind i ni y plant. Yn ffrind i ni y plant. Campus! Da iawn chi! Dyn da oedd Dewi, dyn da oedd Dewi, dyn da oedd Dewi Sant yn ffrind i ni y plant. Mynach da oedd Dewi, mynach da oedd Dewi, mynach da oedd Dewi Sant yn ffrind i ni y plant.